Dhansiri Youth Association pen Upper Habjan LP la pen ME School along Education Awareness Come Notebook karon azai mekedeng isi arni Dhansiri Youth Association DYA pen partirpi ponsi puthot Education Awareness Come Notebook Distribution Program ME School along chirok tok azai mekedeng pon jai mekedeng pon ahut osomara tuma phan kosonsi quality education kepaman pon thekji mapu hei hoi abidi sore chethan chimung pon lasonsi education ahin aning kaparung pon thekji aphan sitame RD dozot pen bidi sore than tekangsi bangso phet notebook sitame osomara tuma phan pipa jer tekang Karbi Anglong Arlo Constituency 26 ang bong penta 19 nong Dhansiri Constituency ta education ahin kapap hidun ke isilo lapot si toklang ahin kang thurpon jipura DYA pen klempon si pardun ron pen toklang ahin cherok tok amai lapen notebook tami ron pon bomlo prangsi karam panjir la media korte tum astamina chitang no pat anant manta kachero panjir la Pini Nilip Dhansiri Youth Association pen partirpi ponsi Pini det hot sitame anengkan bang penang klembom son Pini Upper Habjan ME School la pen LP School along Education cherok tok amai mate awareness program la pen ke notebook keron ajai mek mitum deng pono bangso jai megalong Nilip Dhansiri Youth Association a team litum long chitong lake hai Harsing Rongpi General Secretary lapen ke Ruby Singh Terang Vice President lapen labang sojai megalong ke pachuna long Headmaster LP School lapen ME School lahini tum sitame tum hana chirat gumbo bang sojai megalong itum lobechar lang nangjia puthak kechipang thir nangjia puthak lapen ke man kechipisi roi nangjia puthak lapen ke monit han kerap aning ke du nangji labang so amai long tum chithan chimung ponlo lapen ke child marriage lapen ke raki ke choche de jia phan drugs abuse drugs ke choche de jia phan stameni tum chithan chimu pangso mai long nil tum pini pak pharohini bak so se chat notebook ni tum ron ponong lo lasi labang so ni tum kopia pot sil ha jai mekedeng nang kok mate nil tum ning kan hini aprang man stame Dhansiri isi education ahina nastame kapaching thur je phan si tum claim la lapen ke ake hai honorable EM mate man ke do education EM ake hai Richard tok bi alang tum quality education of han ki claim ke dam along me pick asonsini tum sitame Dhansiri rong pen area pen sitame ke paching thu runji phan sini tum ning ka ha asing tum claim dun charab dun bomlo la sonsi kache aman ke do ake hai Dr. Tuliram rong hang non council ke charipon me pick theganong si education at mission thengalong si nil tum sitame labang so ajai meke deng ponno asike bang jilang an sitame ni tum la Dhansiri arlo LP school rong arlo an sitame ni tum kiron RG mate labang so awareness kapachitang RG bansi ni tum klembon bom dam bom